Buonasera. Buon Buona vespera. Buona vespero. vespera a Ciwi. vespera. Cara Giuliano, via Aro e sta speciale vi visebla ci vespere. Via vas a granda via Aro ci vespere. Chi ha via Aro Luigi. Is Cristo Maurizio mine comprenas chi on vi volas diri. Messias, mi vi grandan Aaron via capo. Granda Aro. Mi estas pli bela? Granda Ciu longa. mi estas pli bela? Ne estas al mi diri se vi estas pli bela au ne. Mi nur vidis che la longhezza de via Aro pliigis, yes. Mi ne estis neniam bela. Mi ne volas diri Do ci ion. vespere estas ne povas esti. Mi ne volas diri ion pri via bellezzo. Ne estas mia intenso paroli pri via bellezzo. Mi vidis nur la longhezza de via. Yes. Tu estas pligita. Yes. Istu Maurizio, ci mantieni, ci no, no, no. Ci mantieni, mi iris alla en la cafeio, kai legis tag giornalo. Tag giornalon, la gazzetta dello sport. Esperanto. No, Gazzetta dello ne. sport. La gazzetta della sport. Yes. Dello sport. Chi è sti scribite? Yes. Che Scribita. Chi è esti scribita? traduchilo, estis traduchilo. Scribite, come Yes, chi è questo mi scrivita pedita nella gazzetta? se traduchilo diris scribite. Bon volo Luigi, chi non vi vuole scrivere. Oh, allora, chiu iuna neplenaggia schermistino estis perforti, sex perfortita Yes. en Ti Augusto 2023. Ciu vere? Yes, la tia novajo estas vera. Kai bedaurinde tiu ci casoi ne est bedaurinde estas casoi kiui povas esti provocita de situazioni mi povus diri congresso de atleto i cui faras preparon por la formaggio della sezono in cui faras rincontro in se mi estas ciam malfacile diri io intelligentan pri tiui aferoi char ili estas iunai kai kiam iunai renkontigas kai ili havas differentan sexon
povas esti che ili vos volas renkonti. Do, mine conas la chi ocasis. Mi stias che in giornalisto i necessas novajo in kai ili metas tiu in novajo in la gazeto. Compreneble in estas bona afero. Kion mi povas diri pri tio? Estis anca ocasoi de arbitroi kiui abis perfortan sexon kun atletinoi. Sed mi ne scias kio casis precise in tiu ci ocaso, sed mi ne shatas paroli pri tia innovagio. Cia restas mi vidas che la informe dioi multe da tio io caso i estas car che a mi estis una tio io caso i estis multe pli ol kiu i estas niai tagoi sed giornaloi seriosa i giornaloi ne metis tia informo in ilia i pagioi. Mi opinias che sta la nigra informo ne estas educada informo. Sed compreneble tiu informo faciligas la vendon de giornalo, Yes, incomprenibile. mi accordas con vi, Yes, Fabrizio, yes. mi lasciatas la nigran rencontron della factoi della vivo. In l'asporto della schermo mi devas dire che c'era anche miei atleti demandi salmi pritio. In la schermo ogni devas iri proxime alia contendisto. In itala lingua ogni diras ogni devas esti a misura. Kion signifas che ogni devas esti proxime all'avversario por fari punto. Do mi opinias che chiam ocasas tiai aferoi la actoroi de tiui malbonae situazioi estas a misura. Mi opinias che ciui viroi cae virinoi ne devas esti a misura ciam ili estas in tiui situazioi. In mia opinio. Mi anca o estis iuna, cai mi vidis ocasoi in ciui viroi cai virinoi estis proxime. Ciam viroi cai virinoi ciu estas iunai estas proximai, compreneble povas ocasi, cion ocasis in la schermo. Kio mi opinias ne estas bona estas la perforto. La perforto compreneble estas bona afero iam, neniam estas bona afero perforto. Se tio ne estas bona, kiam oni stelas la afero in te alio i homoi, tiu ci estas bona afero, chiam unu mortigas alion, au vundas alion,
Samtempe nestas bonafero, chiam sex per fortas viro virinon au aliai aferoi. Mine shatas per forton en ciui ocasoi. En nia epoco la sex per forto estas en mia vi en mia en mia vido la sex per forto estas medio kiu ili usas por malpermesi nian libero, char por fare jurisprudenzon kiu estas contrau la homa spirito. Cioè, ne estas ebla fero fari jurisprudenzon contrau la homai actoi. Cioè, ed estas ebla afero. Cioè, la situazione in cui povas ocasi in nia vivo estas tre multai. Cai ne ciam estas facile diri chiu pravas cai chiu malpravas. Do, mi volus che ciam estus malpermesita la perforton, compreneble. Se non ne nurla per la sex per fortum, ciu per fortum mi ne sciatas. Se mi ne sia se mi esti suffice Yes, clara. yes, yes, yes. Sed mi Yes. sciatus coni anche via opinio. Via cae de mimosa cae de demis, comprende. Yes, mi pensas che ciui perforto ne estas bonai aferoi, neniam. Compreneble, yes. Sed ciò che ho mio opinias pri la evidenzo che sex per forto i havas en la giornalo e niai tagoi, en la tagoi de nia tempo. Por mi ĉi tiu novaĵo ne devas esti publikaĵo Ne deve essere pubblicata, ne deve essere publikita, pubblicata. ne devas esti publikita, yes. Yes. Denis Kai Mimosa. Mi devo dire Yes. Mi qui shatus coni via se opinion. mi ne comprenas kion okazis en la Estis per forto, per sex per forto de iai atletoi contro Yes. aliai atletinoi. Cioè, lì estis cune con laboro per prepari. Per provare il rencontigion de schermo. Ci Mi vediamo, Dennis. Dennis. pensas che Yes. la novaĵo pri perforto ne estas utila. Utila. Yes. L'accento estas chiama en la antaulasta silabo. Yes, ili estas usata e de giornalisti per doni
sensacia in novajoin, mi pensas. Portimigi, Portimigi. Yes, c'è estas ancora alia fero, che mi volas dire. E miei iaroi, ni vidas che multe da virinoi estas igitai estrino de politica estrino. Mi opinias pri nia presidentino della ministraro Giorgia Meloni. Ho anche la presidentino d'Europa Ursula von der Leyen. E Kai Antao è anche la presidentino della Ciambro, Italia Ciambro, chi estis la Boldrini. Kai mi opinias che tiui civirinoi eble faris tre malbonain agoin contra la popolo nenur Itala sed anche Europa. Kai tiuci novoi estas usitai por malpermesi che oni povas diri ion contrau chiu faras malbona in ago in contrau popolo, char ili estas virinoi. La facto, mi opinias che la povo usas virinoi por fari malbona in agoin, pli ol chiui la povo usas per viroi. Kai mine scias kial, sed mi vidas che virinoi faras malbona in agoin vere pli ol chiui faras viroi. Mi memoras anche la segretarino de Usono, chiu estis en Ucraino por fari la revoluzion chiu portis la ministraro al portis la ministraron al Zelensky, chiu estis en la plazzo de Kiev, kai kiam ili diras al ci che la revoluzio estis povus esti malbona afero por Europo, ci diris fuck Europe. Tiu en angla lingvo estas malbona vorto contra Europo. Do, mi vidas che la povo usas tre usas kutime virinoin por malbona in agoin por malbona in agoi, perdono. Aguin, Aguin, kion signifas? Pardono, mi ne comprenas. Aguin, kion signifas? Ago, estas, kion oni faras? Faro. Ah, ok. Yes, yes, yes. Yes. Tiu fraso, fuck the Europe, estas angla fraso kun parolaccio, kion vi povas compreni. Milito comencis post tiu fraso. Kai mi vidas che multfoje ili usas tion. Compreneble ni estas leganta l'articolo pri la milito en Jugoslavia, ex Jugoslavia. En tiu ci milito virino ne estis la estro
l'estrinoi della Milito. Sed mi vidas che niai tagoi virinoi estas ciam in tiui situazioni. Anche la presidentino de Finlando, chi volis eniri en la NATO. Mi memoras anche aliai presidentinoi, chi volas esti proxime al Zelensky. Kai la chiso de Joe Biden al mia presidentino Giorgia Meloni, mi nestia se vi vidis la videon in Ne, chiù ne, in mine la vidis, chio casis. yes. Ocasis che dum la visita de Giorgia Meloni al Washington si rencontis con Joe Biden, che Joe Biden kissis sci sur la capo. E che tiu ci estas patrinaggio de Biden e Giorgia Meloni. Chiu compreneble, chiu ridis pri tio. Mi opinias che dum politica grava rencontigio ne estas bona afero che unu presidente montras sia pli estaggio sur alia politichisto. In tio caso Biden montris clare che usono estas pliol Italio. Compreneble, ciui povas diri, yes, ne estas grava afero, estas nur gentilajo inter homo, inter viro kaj virino, sed mi ne opinias tio. Mi opinias che tio estas shaino de pli estajo de usono sur Italio, kai ne nur sur Italio, de anche sur la tuta Europa, kai anche che usas Italion por la militoi kiu in usonoi volas fari la tuta mondo. Mi vidas che ni sendis mia in scipo in mini scipo in Media Oriento. Kai ni faras militon in l'amaro nella Ruggia Amaro. Kai mi sias che la Costituzione de Italione ne permesas la milito è sta scritta che Italio ne volas militon por solvi la situazione inter nazioni. Se ti uccidi articolo neniu e niai tago mi vidas che neniu volas sequi tiu un articolo della Itala Costituzio. Ni sendas milicipo por fare milito. Tiu estas grava, tre grava situazio. Che ciu tage ili parolas pri milito. Primonda milito, anche la presidente de Franzuio, volas fare milito in Ucraino, che lì in Germania, la generale di Germania diris che ili volas sendi armoin contra Russia por
contro la Crimea, che la Russia diris che tiu ci estas ago militago contro Russia. Germanio volas fari militago contro Russia. Tiu ci ne estas acceptebla, compreneble. Se in Italia i giornali tiu novajo ne estis. Estis eble io sul Corriere della Sera odiavo, che anche io la Repubblico, se nemmeno lei ai giornali. Questa tre grave situazione. Cioè la Russia ne può permessi che Germania povas diri mi faras militon alla Russia. Se la generalo diris tion clare, ni estas in granda dangero. Sed ciui le parolas ni havas elezion in Abruzzo, e che tiui parola sprila la lezione in Abruzzo, in cui nenio povas shangi, char au dextra parto, anche au maldestra parto, estas la sama parto. Compreneble. Mi estas interessita per la elezione in Abruzzo, compreneble, se ciu i parola snur pritio, au pri la situazione de Fedez, kai lia e Zino Ferragni, ili parola se ili volas esti ancora u geedzo ge, ge ia une. Mi estas interesita pri tio, ĉar ni estas en risko de milito, de monda milito. Sed mi vidas che Ursula von der Leyen volas sendi ancora un pafilego in armo in kai flugilo in flugilo all'Ucraino. Porch'io, poravi ancora un morto in Ucraino. Quin 7.000 homoi mortis in la milito in Ucraina. Porch'io. Quine sia sporch'io. Se da ancora uli parola spriminito, milito, milito, milito. Ili ne scias kio estas milito. Milito estas terura afero, en kiu ne nur homoj mortas, sed ankaŭ estas vunditaj, kaj ne nur vunditaj. Vere, grave vundita. Ili pensas che milito estas picnico, sed tiu ci ne estas. Milito estas terura afero. Ciel, mi parolas tre multe, mi ne volas parola ancora, mi volas via opinio, via opinio. Daurigas, istruisco. Daurigu, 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 Daurigu. Chiara i amico, in estas mi che chiudeva sparoli sperate. Estas vi chiudeva sparoli, char vi estas la lernanto e che vi devas montri via lernanto. Mi vidas che vi comprenas che mi diras. Do eble pico vi estas bona lernanto, sed estas nun tempo che vi parolas, che vi usas la lingua, pli kaj pli.
Bon volu diri via opinion, che se vi memoras vi deve ancora fini la legadon, che la resumon dell'antaua articolo Restas sulla. dec minutoi. Yes, Giuliano, vi povas paroli per la dua parto dell'articolo, chi un nine parolis last foie. Mi ne vidis la registradon. Ne gravas, vi vidis l'articolo, compreneble, Denis. Yes. Do vi legis gin, che vi povas fare il resumo. Yes. Bon volu faru gin. Iru, mi leggo. Iru, iru. Iru, Yes. buono. Ni parol, se vi memoras, ni parolis pri la facto che la unigita i nazioi ne estis tre utilai nella milito della Serbio in 1992 e 1995 che all'articolo della unua parto parolis pri la facto che ma tutte male, in 1956, la Angla Franza Israele aggresso contro Egiptio, la unigita i nazioi successis al tigi ti un aggresso. Sed ili ne successis al tigi l'aggresso de Serbio contro Bosnio e Erzegovino in 1992. Se donni deva sparoli richio la verchisto parola snun in tiuci situazio la dua parto dell'articolo Nine vidis ancora. Yes, unuigita i nazioi havas grava in tasco in por plenumi kiel la reviso de la charto de homai raitoi, Yes. la limigo ai nuligo de la raito de veto, Yes. nombro de membroi de la sicurez consilio, solvi la multa Yes. in loca in criso in quiu minasas monda in pacon cae sicurezon, quiu povas Yes. Yes. estis solvata in nur de curajai visiai cae raziai gvidantoi. Yes, Mimosa, ci vuole la stirion, pritio. Mi ne comprendo stion. Bene, Giuliano, bon volu clarighi chi on vi diris al Denis. Mi diris che unuiginta i nazioi havas gravajn taskojn. Yes. Yes. Ili devas realigi multajn aferojn, la reviso della charto de homaj rajtoj. Reviso Yes. signifas Reviso, es quindi de nove, reviso. reviso. Yes. La limigo ai nuligo della raito de veto. La limitazione del diritto dei diritti di veto delle. Yes, Giuliano, buon volo parole sperante, Denis Ah, comprende. yes, Yes, mi comprendes, mi comprendes. solvi multa in loca in criso Yes, comprende. in tutamondo estis. Estas multa in milito in.
Estas multae militoi. Kiam estas la Multae verbo militoi, esti? Mi yes, povas mi esti ne accusativo. memoras, yes. Certo, Unuiginta in nazioi havas taskojn de crei pacon por la mondo. Avastasco in por crei pacon por la mondo. Por crei pason por il Se mondo. vine provas usi preposizion con in verboi. La nura i preposizioni chiu vi povas usi con verboi estas por, anstataŭ kaj antaŭol. Vi ne povas usi alia in preposizio. Do vi devas si havas taskojn por la paco en la mondo. Yes. Ĉu vi komprenas, Bone. Denis? Yes. Preskaŭ. No, ne, yes, Ah, mi komprenas. Non mi Mimosa, dubas. ĉu vi volas Ci voleva dire Ion pri l'articolo. Yes, la autoro dell'articolo Yes. finas con per la domando Yes. ciù entia situazio uniginta in azio avas senson existi Yes. Kai la verkisto havas respondon por tiu demando. Ĉu la verkisto havas respondon por tiu demando? La lectoro respondas. La verkisto faris demandon. Yes, faris demandon. Do, la verkisto havas respondon, au ne? Mi pensas ne. Vi pensas che ne? Vi Che pensas ne. che ne? Yes. Cioè, li faras ancora uno demando. Ciù Bosnio? Che il comunumo basita giuste sul principio della charto farigios esti a une esti la unigintai nazioi. Ci vi comprenas che on signifas tion? Yes. Bone, chi on vi opinias pri tio? Ci vi abas respondon? La respondo estas che la unigita in nazioi poste la situazio en Bosnio kaj Hercegovino ne havas Ne havas senso. Senson existi. Yes, compreneble, yes. Bon. Amicoi, Giuliano, restas tu uno io minuto, tempo. e bedaurinde uno minuto. Bon. Mi ancora mi revidos veron foje lunde. Ci uni revidos ancora lunde o Mi mercredi? preferas mercrede. Sed Bone, kion? mi por mi estas yes, por mi mi estas bona preferas afero. lungo. Ankaŭ Anita mi pensas. Va bene, mercrede. Ni vidos proximan semainon, mercrede. Bone. Buona nocton al ciui, kai mi sendo salvi la proximan Yes. articolo. Yes. Denis, bon volu legigin, char mi attendas che vi faros resumon al ni ciui, cioè vi tremu Paolo ne ne facile articolo. ne ne vi devas fare il resumo, cioè vi ne multe Yes. parolas vi Non volevo devas fare il facile.